looking strong and being brave. Takes a sip of gin, I swear. When I grow up, I'll be like her. Oh, there she goes. Oh, there she goes again. Knows exactly what she wants. Fancy places, restaurants. Moving past, I kiss the air. When I grow up, I'll be like her. Oh, there she goes. Oh, there she goes again. Oh, there she goes. Oh, there she goes again. 산에서 여름에. 자, 여기는 덕풍계곡 3천. 오늘 저 용화해변 갔다가 우리하고는 안 맞는 것 같아서 다시 계곡 물러왔습니다. 오늘 휴가 3일차. 나름대로 이거 좋네. 이름 있는 계곡인데 저 우쪽으로 올라갈 수도 있는데 우리는 그냥 시원한 하류 쪽에서 놀겠습니다. 날씨 죽인다. 바람도 불고. 계곡. 좋네. 아이고, 어제 그 똥물 하수구물에서 덕산기 하수구물에서 놀다가 노란 것도 아니고 잠시 담갔는데 좋네. 덕풍계곡 다음에는 저 우쪽에 가서 한번 놀 계획이다. 다음에 아니고 오늘 가보면 안 되나? 오늘 여기서 놀고 샤워하고 나중에 내일. 자, 저쪽으로 가보자.